ya miẹn ẹghẹ ne ọ ya die owa ya. Ọ wa lẹ ẹvbo, lẹ ẹvbo, lẹ ẹvbo. Baba dọmọ. Ọ miẹn vbe ẹdẹ ne u mu dee. Ọ ladian. Baba, wẹ ka na gba nẹ. Ekeke de nian ya. Vbe vbia na miẹn ọgẹdẹ yi? Vbe a na vbe miẹn ọgẹdẹ yi? Ugbo kede. Ugbo lọ hin. Eko na wẹ nene ugbo. Mẹ te mẹ ugbo. Mẹ ya ye ọgẹdẹ na, u vbe a do egbe na. Eh? Wẹ, vbene wa ghi wẹ ọgẹdẹ na, wa wẹ egbe wa ghi keke ni. Kọ mu dee. Ẹgẹgẹ. Larọ, larọ. Ye ka ma emwa na nẹ. Eko lọ hin. Ya ori la wa ni ya change, ya change ne mu are kin ya khian. Mu are kere kọ mu dee. Wẹ da wo wa rere. Gẹ, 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 baba gẹ. Dede gbe ya hin wọn ma. Uwẹ ni mu la wo wa, gun ko si aye emwa ni, okay, gun mu otọ kan. Emwa ni ghi vbe otọ wẹ. Ẹgua. Uwẹ. Ẹgua wẹ. Emwa na gun vbe yan ma. Gẹ, ebe mu otọ gọọmenti nọ ma, ka wẹ, ka wẹ na. Gẹ, mu, wa re kere kere mu dee. Uhun. Uwẹ. Iwẹ ẹgua wẹ. Baba. Mo ti bọ ni re. Sarọ gẹ, kori ọgọ ne gue, ẹdẹdẹ gbe ya hin wọn ma gẹ. O kiri ma didọn. Sarọ. Wa gun ye ni mẹ. Tama wẹ nẹ. Egbe, wa gun ye ni mẹ. Mu ẹwa na rre. Sarọ. Mu ẹwa na rre. Sarọ, gu mwẹ la owa. Gba. Sarọ. Sarọ. Mẹ ne gualọ ye, mẹ ne gualọ ye, a rhie ẹre. Egbe. Baba Sarọ. Egbe. Baba Sarọ. Egbe. Baba Sarọ. Ojẹbo, ojẹbo na bu. Iyẹn vbe ojẹbo, ojẹbo. Agberu owa. Hi? Ani hi o. Iran vbe ra vbo yi? Ani hi. Hi? Ozigbo wẹ nua. Ozigbo nọ si vbe. La, ọgọ sẹ ne rhie ẹre. Wa gbọdọ kẹ ogia ma. Iwu nu rhie ẹre vbọ. What's wrong? Owẹ ne ojẹbo, ojẹbo wo. Iye na ke na laghe. What's wrong? Ẹdẹ ne u na ọse mwẹ, ọghe obọ ọkpa nọ rrọọ. Ọ pia na. I te wa rhie ẹre ne iran ya giagia, giagia. Ah, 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 miss call. Ah, bọ wẹ, na giagia. Osanobua ne uwẹ ga gha miss call. Ọni, wẹ, ọni do khama wẹ. Owẹ, ọ na gbe mwẹ ọghẹdẹ vbe ugbo. De rhunmwuda ẹfe ne ọ miẹn, owẹ a sẹ egbe urua. La uwu ozigbo, la uwu egui. I deghẹ ọmọ ọghẹdẹ la owa, I ya je nene. Nene ọghẹdẹ na khin. I te na khin na. I deghẹ ọ mu ẹre. I na wẹ ne ọ mu wẹ rre egbe. A gbe ma ko mu wẹ rre egbe. La uwu ozigbo, la, la, la uwu yabọ. Osanobua mwẹ, ọ wẹ ne ọ vẹ gbe uwa. Ọ wẹ ne ọ vẹ gbe uwa. Uwa biẹ ọmọ. Ẹ vbe gie emwi ọkpa, ẹ vbe bẹghe emwi ọkpa vbe ore na ne ẹghẹ rhie ẹre. Lahọ. Lahọ. Wa viọ ojọbo, ojọbo fi ẹvbo. Lahọ na. Lahọ, Zigbo. Lahọ, lahọ, ẹ tie ẹzọ ọdiọn wẹ. Lahọ, Zigbo. A ghi tie nena. Eh? Egbe! Ẹkẹ ne ọ laghe, ọ vbe lẹ ẹvbo nẹ. Egbe! Ọ vbe laghe na gha gbe ne ọ ma ma na. Ọ vbe laghe. Eh? Baba, gẹdẹ mwẹ o. Egbe. Baba. Egbe. Gẹdẹ mwẹ o. I na khama wẹ ọghẹdẹ ne u mu rre, ne u mu rre egbe. Baba, I ma miẹn rere ne ya do fo gẹdẹ rre. Ọghẹdẹ ne u mu rre, you are so gbe. Udazi ne okhuo vbe mu obọ ru, vbe mu obọ ru. Ọmọ mi ọkpa ni ru. U na rhie egbe, u na rhie gun mwẹ. Wo ja gbọn je rinmwi. Emọ ni ma ne iran mudia ye uvie. Ọ na miẹn lolo mwẹ dee. Hey! Ai, Osanobua, imẹ vbe gbọdọ ye egbe. Erha ni mẹ wẹ ya ye egbe ye uvie odọ. Ye ko luru ya rre. Wẹ ne ọ ma ne egbe ye la. Saro, mẹ gu mwẹ. Jọ ma ta. Ọwọ tiẹ. Saro! Saro! Ghe, u ma ya mọ wẹ gu mwẹ. U ma wẹ, wẹ ke ra da ya ku mọ da le lu. Wẹ, ma ya ko si wẹ wẹ. Emwa ni mẹ go ni ya, iye mẹ. Oke, bẹbẹ, tata ma sotọ. Elu ẹgbẹ kpe egbe. Oke ma ki owo. Uri ẹre ni ye mẹ, u da wẹ ọfọ kua, wo bi ebo. Ihu a ro ya wẹ kua. Gẹ, gẹ, ma na, ma na mi vbe ri mẹ vbe a re vbe ra. Okọ wẹ ni ka gẹ a, a bẹrẹ. Wẹ, ne nọ sẹ wẹ no do ko gẹdẹ nọ, ya gba. Igho, igho, igho ni khan ya de kiyan wẹ. Agbe, igho ni ghe mọ wa, wa ya. Eya, wa na miẹn wẹ emwi nọkpa wa wu, wa na wa, ọ ka nọ, ọ ka wa tie, Agbe, emwi ya da fun wa wu, Agbe, ọ ghi wọ sẹ gbe nọ ye, ọ kpa ro wa na. Ma mẹ, wẹ, ọ gba ro wa na. Rhunmwuda, u ye guẹ, u ye guẹ khian, atakparakpa ne ovbi oyi na egbe. C'est fini. U ye guẹ khian, atakparakpa ne ovbi oyi nẹ. Wa na ya fẹfẹfẹ, eni iran gu wẹ, iran ghi rhulẹ vbe ude. Obọ wa na miẹn. Wa ọkọ ma na si ye sa. Ọ i na ma ta ye mẹ vbe igho wẹ. De okele mẹ gho rrie, wa te ye ki, vbene u ta ni. Unu ọdafẹn wẹ na, ẹ wa ọkpa vbe owa, mẹ ne wa vbe owa. Ta tama wẹ. Unu ọdafẹn mẹ. Unu ọdafẹn wẹ, ẹ wa ọkpa vbe owa. Avbe la wo ya. Abọ muẹ. Wẹ ti mọ ji. Ma ro wa. Agbe wẹ ti mọ ji. Ma ti wọ ye o. Mẹ ti wọ ye ba. Iye mẹ ti wọ ye ba. Ẹ ti wọ nu nọ kẹkan. Uwẹ ni nọ. Uwẹ ni ka wu yọ rie. Mẹ ti wọ ye ba. Agbe. Wa mu ja nu ni na ka kẹ wẹ. Ọmọ da nu biẹ. Ọmọ da nu biẹ. Ubi oju rhie fi ẹvbo. Ebi ọmọ da nu biẹ. Emwi ne u rhie yọ mwẹ ẹko, ẹ rhie nuẹn. Emwi ne u rhie yọ mwẹ egbe, ẹ rhie nuẹn. Ma vbe wẹ ọgba biẹ ọre, ẹ mu ọkpa biẹ ọre. Wẹ, ẹdẹ nọ sunu, ẹdẹ nọ sẹtin, iran wa dee, iran ya bi wẹ ladian. Imẹ kẹkẹ bi wa, erha ọmọ a miẹn, iye ọmọ, erha ọmọ. Like father, like son. Iye, igho mẹ hẹn rhie rrie ẹki nẹ. Mẹ ọ bu dẹ na egbe, mẹ ọ wu dẹ. La wa, wa ẹ vbe owa la na. Emiọnmwẹ na wa tua ẹre. Ukpa, iran ma kue rhie ikpa rre. Iye, ya leke ọkpa ni da wa mu na. Bros, how far na? I bẹghe wẹ ya ma ra o wẹ. Business te run wa, ma de tu wa interest. Business. Business, I hope wẹ nọ rhie igho rre nọ sha, because business na i ru vbe ẹghẹ na, nọ rhie igho rre nọ. Egbe wa wọ. Nọ rhie igho ni mẹ, mẹ a mu gu wa na. Kẹ nọ rhie igho gi ma. Wa vbe need it. Eyi te mẹ phone ya, he one small phone, very sharp, man. You know wa rock, because mẹ wa igho ya wa fa na. So, ma de tu wa interest. Vbene imẹ ye, mẹ dẹ igho egbe nẹ. Ọma, gu mwẹ. O wẹ sẹ wẹ ghẹ ivbi a tama wẹ, then wẹ I need a small phone, that battery na ka. Gu mwẹ ghe the phone. What did they? Gu mwẹ ghe the phone, talẹ mwẹ gbe. Before service, no. Ijo, we are tana. Yes, sir. Ọmọ vbe de phone, vbe dẹghe emwi. Egbe wa wọ mwẹ, my brother. Gu mwẹ ghe the phone, igho the problem. Wẹ, mẹ run the business, mẹ pay before service. 2000 naira nọ. Ọmọ, but I think, I hope the phone will dey okay. Nene phone ma tie ọtu. Guọgua. Okay. May I pick up? But, ọma, do carry. I hope wey the phone will dey okay. Ovbi epa, semi new nọ. Semi new. Wa semi new, semi new. Egbe ye la. Oye tu e wa. Wẹ gu nu, wẹ gu, igho gu wẹ, ha? Wa na ya mu ọ de osa vbe club. Na sile go do. Oye tu wẹ, we mẹ wa need a small phone. One man, my brother. Pay before service. I dey here. Wẹ carry the phone ladian ni. I dey here. See am. Shabẹ. Wẹ rhie nene phone. Wẹ a khian ovbi oguọ zuru sẹ wẹ. Wẹ rhie the phone rre. Are you gonna wa keke wa ma kpolele nọ? Gele on. So, we pa. E charge port ọghẹ ni ya dey okay. Ọ mẹ wala. Ya test ehẹn wẹ, ẹ ti ma rẹn, ya test e phone na ma na winna. Baba 2000 wa wa. Wẹ a khian. Wẹ a rẹn ghẹ de 2000 nọ vbe ẹghẹ ni. E de, ọ wa e de ni. Iye miẹn SIM card ọghẹ yu wẹ e. E network wa ya wa vọn. Iya. Ukọn wa vbe lọghọ na. And a miss call wa vbe kpọghọ. You can. Ah, but a phone now, take a phone, a girlfriend me. Iyẹn vbe gbe phone na. Where you now? Na call a girlfriend me. Ọna take a phone girlfriend me. Wẹ ka call ẹ ni. No, a na gha ẹ nọ yẹn. E phone na gha e. Wẹ ka call ẹ ni. Eyo. Uwẹ a gie banana. E phone girlfriend mwẹ nọ. Ogua yo gua. Uwa mwẹ gba. Ẹ, ẹ, ẹ! Dọmọ. Wa gban na. Wa na, wa na, wa ma. Dọmọ sa. Wa gha ru nian. Akhuẹ, ma ye iwinna o. Okay, okay. Ma ye iwinna wa akhuẹ. Okay. Ọ rre odẹ vbene na ye. Mẹ gbe sẹ mwa ne oghe vbene uwa vbe iwinna sẹ. Okay, okay. Wa ka wa ya ka bọ. Okay, sir. Dọmọ o. Dọmọ. Dọmọ, sir. Oya. Aye o. Ya iwinna na. Wa bẹghe wẹ ni sẹ tira ni to ni iwinna wa na. Ko wẹ kere kere. Kaba yọ bọ. Àwọn bọ ko. Gu ọtẹn mwẹ. Ọghe ya na. Wa mẹ iran wa kpe emwi ne iran zobọ nẹ. Akhuẹ. Wẹ tian dee. Ma rhie wẹ ba iwinna. Ọ rre vbe akhuẹ. Ye vbe rre na rhie ba iwinna. Okay, okay, dọmọ. Dọmọ, sir. Wẹ na ya ta ẹban o. Yeah. Ọ gha khuẹ ni. Akhuẹ abi? A winna wẹ kha. Okay, sir. Okay, dọmọ. A mẹ gbe vbe akhuẹ. Dọmọ o. Emẹmẹ, lare, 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 lare. Lare. So na still. You shut up. The wallet in your ladian. You dey craze? Ima, check this boy. No, no, no. Bros, mudia. Hey, which kind of thing be that? See, see. You dey craze. You dey I will judge you. I will judge you. Come, come on, here. I go what do I? See, I too, see, I too beat you. Yeah, I too beat you. Who me? What you want? Epa, your wallet dey with this bastard. Ojino, you dey craze. Wallet mẹ da kpe mẹ nian. Okun agbada gbe you up. Oh, you dey, okun, okun. Ẹrẹmọ. Wallet mẹ kpe mẹ. Okun agbada gbe you up. Where? Search am. Nothing you want to my print. Wallet mẹ da kpe mẹ bọ. Epa, oh, Epa, you dey mad. You dey mad. My boss, yeah. Ima, hold on, search am. Epa, ẹ worry, Epa, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry, ẹ worry. Look at that thing. Hey, see, this one na pressure o. Because say you carry dada. Because say you carry dada. What be this one? Put it in your shirt. Put it. Wallet mẹ na khin. Lare, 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 hey, hey, come here, come here. Oh, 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 oh. Wa sẹ, wa sẹ, wa sẹ. Epa, mẹ nọ sẹ kpo mẹ. Ẹrú wẹ ra mọ na. Bros, ira, mẹ. Ọ na gualọ iwinna just start mẹ ma. Epa la wo. Wa dẹgbe wa sẹ. Akhian. Akhian, akhian. Wẹ sẹ. Akhian, ide wa vbe suẹn abọ wa na, ma na dudu ẹmwẹ ọru akhian, akhian. Smooth. Akhian, na move. Gbo, gbo vbe. Yeah. Ige, wa gọ mọ. Epa, you know. Ẹ o, ẹ yo bu wẹ dizzy gan, my brother. Ẹ wa wo ni wa khian. Wa brother wa mẹ na ni wo ni go na bi. Okay, okay, pa. Dọmọ, Epa, ma de, ma de. Jesus! Emwi wa ye ogia mwa ghe o na. Udazi wẹ sẹ o. Iye. Sa wẹ sẹ ghi miẹn Nigeria. Igho ni nọ vbe ọtẹn eso. Nọ vbe ẹdẹ mu rre emwa na. A i gbe emwa na. Emwi rrọọ ne u nẹ ma vbe rae ne ima rhie nuẹn, ne ima ma mẹ te rhie nuẹn, ọ ne ima ma mẹ te ru nuẹn. Ẹrọ. Mama Osanobua, wa na miẹn hẹ wẹẹ, ikuo yi giẹgiẹ, ẹ fo obọ wẹ. Ukpọn ne wa do khian ta kparakpa ne ogie oyi. And irẹn wẹẹ, oyi ne uwẹ ra na, ẹ i obọ imẹ wẹ na rhie, ẹ i obọ erha na rhie. Vbe ọ ghi si ọna rre na, ne ọ gu mwẹ guan lahọ. Vbene uwẹ nọ na, erha imẹ vbe nọ. Mẹ a khian vbe odẹ ọgbẹn so, mẹ a wa ghẹ, avbe na wa bẹghe emwi ne ọ ye nọ mose emwi ne ekhọe mwẹ iye mwẹ nẹ. Ya wa bẹghe nẹ vberriọ nii. Ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹẹ, ne I ya rhie, ne I ya rhie, ne I ya rhie. Vbene I ra lele ekhọe mwẹ gbinna sẹ, wẹẹ, ẹ i mọ yan, oyi ugie mwẹ na, ẹ i mọ yan, ghẹ yo, ghẹ yo, ghẹ yo, ne I ya tie ghẹ yo, ni ghẹ yo, ghẹ yo. Ọ wa rhie ẹre. Mẹ nọ siẹ. Eo, Udazi. Ọna i vbe tọ mẹ. Vbọ ghi vbe si ọna rre na, ọna ọ gha bọ. Vbene imẹ a ti rhie ẹtin mwẹ ya okẹ do, a do na ẹtin mẹ a. Ẹ vbe ye mẹ vberriọ sha, sokpan ọkpa nọ. A ma rhie unu bẹghe nẹ, gbe ọkhọ mwa. Ma. Kọ. Ma vbe ra gualọ emwi ne ọ rre yọ. Wa wẹ sẹ, rhunmwuda wẹ tọ vbe ye mẹ vberriọ. Ma miẹn okhuo ọkpa jọ nẹ, ekhọe mwẹ khama mwẹ rhie, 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 na ọ na kpọlọ gbe. Ọ sẹ. A khian emwi o. Iye rhọkpa i rre owa. Ani khian o. Madam, wọ khian emwa. Uya, una yi. Te wa te ghe. I ghẹ rre te bread na. Ke wo mwẹ na, wo mwẹ mwẹ. Madam, ma sẹ vberriọ na. Iya, ma te lele bread wẹ ku nọ ghẹ do na. Ẹ te mọ mẹ wẹ mwẹ village na dia. Wẹ te ni gia mwẹ. Wẹ di mẹ wẹ. Di mẹ wẹ, dọmọ na ma wẹ vbe ẹvbo na. Ẹhẹn, e kara wẹ dia. Which kind thing talk be that one na? Person no be, ma te vbe, ma blame wẹ kẹ. Egbe mẹ blame. Igbe na, Sunday bread na wọ wọ si do agualẹ bread ovbi akpo vbene u yi na. Bread ka gbuẹ. Oya, ẹ te bọ mẹ. Soon I be say you got them. One year. Iwẹ ya khin bread nọ. Iwẹ nu kpa. Wa yo mu ẹbọ wẹ wo kpa nọ, ọdafọn. Get out! Mana gba ba sanu khin ni vie ba bi ya kpa wẹ kpa. Wa ni mẹ check out your own. O si ogbu ẹ. A do gbu ẹ. Ẹ wo bi nọ mama. Bread 120. Touch ẹ, soft. Wa ma soft. Oji. Lawa. Madam Eki. Madam Eki. Ẹko vbọ ye? Ẹ sẹ Mama G. I dey free. Ẹdẹ da gbe na, imẹ igho ne iran rhie nuẹn. Ow, ow. What? Why you tell always your mouth that rough? Unu wa guan ni, are you talking anyhow to me? Unu wa guan ni, are you just speaking anyhow you like? Ọ yẹ mwẹ nika. Yeah, yeah. Could then once one guan say, will you learn how to talk? Which day? Which day we go sabi talk for mouth? Rhunmwuda I khama ruẹ wẹ, I mwẹ igho ne iran rhie nuẹn ovbi ẹre na ẹdẹ da gbe. Ọ na mu mwẹ rre ovbi ẹre. A rẹn ko. Unu wẹ na ka mu wẹ fi problem wẹ je na, this many mouth. Na put for wahala wey your pikin dey so. Ọ wẹ ra lele owa khian, your son thief everywhere. We, ọ wẹ ra, you. Wẹ sẹ. Họn, mẹ ọ te mwẹ gie egbe mwẹ. Vbene u tọ ẹba ma mudia o, a ma miẹn mwẹ gu guan. Wẹ sẹ. Oh, wetin me, what do I even know? Where I am na? Why worry, mo blame egbe mẹ rhunmwuda ọdayọn, I'm a drunkard. I'm a drinker. Mẹ Osanobua rẹn ọdayọn khin. Wọn? When you call me, I dey try ma light you. Mẹ. Ma woz. Mẹ. Mẹ. Come here, you bring me. You dey mad one young. Akhian, akhian, akhian. Oh, yeah. Black. Aya. Aya. Oye. Ah. Vbe vbe tini na, eh? A ma lọkpa fo, a rhie egbe a la vbe. Yo, wo, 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 wa si tua, baba. Agbe. Baba. Gu mwẹ guan. Ah. Ọ wa vbe ru ẹghẹ na. Baba, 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 baba. Na mẹ. Ah. Ọna ẹghẹ na kha ya nọ ẹwẹ, vbe ọ vbe ẹghẹ na. Ọna ẹghẹ na kha ya nọ ta. Ẹghẹ na, ọ khẹke na gualọ vbọ rre. Na ye na kha, na kha unu wẹ na kha na fo. Ah. Ọna ẹghẹ na kha ya blame mẹ, la wo na mẹ la. Ma ya gualọ emwi ne ọ rre. A ma kere emwi ke dee, uwẹ na gualọ emwi ne ọ rre. Ẹgbẹ ka si nọ, baba. Ẹ wa gbe ọrẹ wẹ na sa fia mẹ, wẹ ka. Agbe, ma yu ẹguan, wa wu. Baba, te wẹ rhọkpa, ma wẹ rhọkpa. Mẹ vbe yọrre, ma vbe yo vbe na ni, wa vbe yọrre, mẹ gọ fia vbe ugbẹ. Ọ vbe ya ladian na. Baba, wa la. Ọ bẹghe ne I kha ban wẹ, ọna ẹghẹ na khan ya blame mwẹ. Ugbẹn ne ọ wa rre otọ na, emwi ne ọ wa rre otọ na, wa khian na, ne ọ rre uwẹ na na, iwinna eghian ẹre na. Ẹ, ye pepa gun ẹre ni. U fo iwinna eghian, iwinna eghian, iwinna eghian. Ẹ? Ọmọ viẹ wo wẹ khian, wa miẹn iwinna. Eghian nọ, eghian nọ, ẹ. Eghian kọ na ye baba. Nẹmẹ. Ye gun ẹvbo lọ ẹ. Nẹmẹ. Ye si a e. Ugbẹn ya koko vbe nọ rhie nọ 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 mẹ wa wu. Awa. Wa wu. Uwu. Ẹgbẹn wu ye na. Uwu. Aya. Aya. Baby, ava so ya mẹ o. Na ghi vbe tọ miẹn. Ọ na ghi vbe tọ miẹn. Mọmọ kpanu sa ya ru. Ozigbo ye khe na. Ozigbo. Kọ. Okay, baba. Ozigbo. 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 Eni ghi ye. Eni ghi ye Ozigbo. Eni ghi ye. Ọru keva. Yeah, I understand. Ọna wẹ tie mẹ ba. Tie wẹ ba Ozigbo. Ao. Wa tie mẹ ba. Wẹ vbe wọ nọ na gbe. Wẹ ọna wẹ tie mẹ ba. Ozigbo la. Eh? La o. Ọ gha tie mẹ wọ na wẹ tie mẹ ba. Imẹ kpa vbe owa nia. Ihi Ozigbo la o. Ya ghi do ru i. Gie wa wu na mẹ wọ kpa vbe na Ozigbo la o, Ozigbo la o. Ivbi ẹwu vbe bu vbe gẹdẹgẹdẹ la o, Ozigbo la o. Ugun nẹ ba, mẹ wẹ tie Ozigbo gẹdẹ. Ẹ o, ma ka mi so. Nọ ye gba egbe. La o, la o. La o, te tama ita la o, la o, la o. Ozigbo. Ah. Ozigbo ghe wa. Ozigbo. Ozigbo ghe. Wẹ mi ọ, vẹ, vẹ, vẹ. La o. La o. Ẹ, ọ gbẹgbẹ la o. Wa gu mẹ, wa gu mẹ nẹ. Au! Emwi dẹghe wa nọ ọta nẹ. I nọ ọta, ọ wẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ wẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọ wẹ ma wẹ emwi rhọkpa. Ọni ọba vbọ. Nọ ọta sẹ. Nọ de te ọ ya kọlọ vbe emago ọghe ogie na dẹ ẹbọ yi. Agbe. Baba. Ikọlọ ma khian ti rriọ. Hau! Emago na mu ẹbọ ye eto hanmwẹ gbe agbe. Agbe. Vbene u ta sẹ? Ozigbo wa khian ghi wu la o. Ya wuye, wuye, kọlọ. Ọ wuye ma khian, wẹ tiẹn rriọ. Na je gbe egbe, ọ ye dọn uwa. La o. Ọse mwẹ. Ọghe ne uwẹ na si mẹ, ọ yi mẹ wẹ vbe guan na. Emwi ne uwẹ a na ru nian. Ẹdọ eti mi kpọre. Ikpe ma go ni. Ọnii a khian ti lọ guọghọ na ya rhie ukhun yọ. Ọ fẹghẹ ni. Wọ kha na, wọ kha. Filẹkua. Inu filẹkui. Agbera kele ẹzi ye na fi wa ni. Zigbo. Zigbo. Zigbo la o. Ni mẹ khian ti ru ni khin, imẹ mwẹ ọvbehe ni khian ti ru. Zigbo gẹdẹ, mẹ te zigbo gẹdẹ. Ọma, ima. Ni mẹ khian ti ru ni, wa miẹn viọ wa gie na tie mwẹ. De nọ khin vbọ? De nọ khin vbọ? Agbe. De nọ khin vbọ nọ rre? Ẹhẹn. Iye, kpagbe, kpagbe. Kpagbe, kpagbe, kpagbe. Kpagbe. Kpagbe, zẹgiẹ, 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 zẹgiẹ. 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 Imẹ hia ni kpe Michael ra na. Ọna agbọn mwẹ emwi na ẹghẹ Michael a ye na. Oboya na. Oh. Mẹ he ya nọ. Gbe ma go ya. I ma rẹn ne a fi obọ. I ma rẹn ne ọ ghi vbọ. I ma rẹn ke ne a yo ni kẹ na gualọ ikpe ma go, ma wa ka ma ghe ke na fi ẹre. Agbe. Kọ. Kọ. Osanobua. Ọmọ ọkpa ne wa re. Ehe, ikpema igho ne u ya gualọ miẹn. Mẹmẹ, I gualọ ya, I ma miẹn. I ma ke nọ ye. Ọnise, ọnise, ọnise. Wẹ la owa, la owa ne ọ kherhe ruẹn. Wọn, akhuẹ, a tobọ mwẹ ya khian ne a gualọ. Wọn, a gbe wẹ ya ye evba ne uwẹ fi ẹfi. Evba ne u fi ẹfi. Dazi nọ bu vbe tie nena. Vbe tie nena. Eo, dọmwa ni a tuẹ ọghe mwẹ ma, ọkpa mọ ọkpa ni mwẹ. Kọ. Ẹdẹ nọ sin. Uwẹ sẹ. Ẹdẹ ghe uwẹ ne ọ diro ni iyobọ mẹ. I ma vbe ga ya ya gbinna vbe odi eko wa vbe ọdọ ni. Emwi hia, emwi hia kpọnmwẹ ọmwa ya. Mẹ ghi ọse, ọtẹn ma i khin. Kakabọ, kakabọ, iyobọ ne u do rhie mẹ na. Osa wẹ sẹ. A wẹ na gele tae. Agbe, wa i khian vbọ. Ovbi iye mwẹ. Ẹdẹ wo tu mwẹ kakabọ. I na rẹn ghi gu ẹto. Ọghe mwẹ na ye. I mu leka, I ye udo, ya gualọ iyobọ. I ma miẹn. Vbene u tae na. I ma rẹn eke ne lọghọmwa na ke dee, I ma rẹn yeye. Ọ ma, wa ye ka vbọ hia. Mẹ tae, ihẹ ne ọ ma sẹtin mu. Osanobua mu nẹ. Osanobua wẹ. Isẹ o. Ye hia kakabọ la o. Mọ, kọ. Ẹdẹ I gele miẹn wẹẹ, odogban dogban na, alagho da gha rrọọ. Ah, Osanobua, ya izẹ kpọnmwẹ vbe ẹdẹrriọ. Kẹkẹ wẹ ne ọ sẹ mwẹ. Osa wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ, wẹ ghe. Ye ka bo ye hia mọ. Kọ. Ọ ma. She's a girl, don't beat her again.